Ob tau lab rab ntswg si ces tau lab poj niam los. Nyob qab nrad tus me ntxhais nyob nrad thiab. Neb ua ke na los? Kuv nyob pem Suav na. Koj nyob Suav los? Gọi công an ra tốn cổ đi luôn đi, sợ đéo ấy, mẹ mày tầm tuổi này còn bắt vợ đi. Anh có bỏ ra không để em gọi công an lên. Các bác thì thử nghĩ là sao thằng đâu à? Tôi cúi cho cậu một cái là gì? Các buồn chảy. Anh có tin là rồi em gọi công an ra để nói chuyện với anh không? Bỏ qua đây. Mẹ mày. Thời đại nào rồi? Cho cú vỡ tua con mà thả. Yog nws tsis yog nws ntaus mas tso, ob tso ib tsam poob hnab tuaj mas. Tuaj teb chaws Suav no sawv ntxov mas, rov li tag npaum mas khob khob rau nkawd twb tsis qhib ne. Luag tseem tab tom npau suav ua no na, mus tas neb tsis qhia, neb cia li mus tham no ces neb them khau no. Yuav tsis muaj xov tooj hu koj, xov tooj twb tsis muaj xa nyas li. Tuaj txog teb chaws Suav tsis mus tham hluas nkauj, tsis mus tham Suav, tseem ua npau suav. Cauj, tus koj muab Suav kuv hais koj them li them. Kuv mus txog ntua wb tsis txawj tham ces wb tseem mus hais ntau lawm, txog ntau lawm. Koj mus haj yam, koj tseem mus taus nplai ob tsam, ob tsam lawv coj koj mus wb twb tsis taus nplai wb twb tsis tau. Nej paub nej nrog kuv mus hais tus nyob tod. Ok. Koj tso tes xwb los na. Tso tes xwb ces los mas ha. Neb tus ncig tsawb mas cov neb peb tos hu thiab los? Los, neb txhob ces kuv tsis cem neb, kuv lub qa nyuam qhuav ntxov me ntsis na. Kuv hais rau neb, ntawd neb muaj neb ob tug xeem khab ko neb mam mus nrhiav cov neeg yog li peb no peb yuav mus. Mus tim hav khaub tim hav taj ntas, mus khaws cov niag ntawm ntas noj xwb.